brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices. From yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Man banta kerina perpulungen ni Jesus Kristus, perpulungen jabu-jabu sektor 16. Meriah ukurta mperingeti wari ketubuhen Jesus Tuhanta. KetubuhenNa ku doni enda guna nehken keleng ate ras nebusi geluh manusia si erdosa. Natal mpersingeti kita kerna keleng ate Dibata si arus ielaken ku tengah-tengah kegeluhenta. Mari dage sibengketi kebaktin enda, radu ras kita muji Tuhan alu ras ngataken bujur man Dibata, dingen radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 114 ayat 1 seh 3 kari siendeken alu mehamat man banta kerina perpulungen banci kita tedis. Kebaktin Natal perpulungen jabu-jabu sektor 16 runggun Ketaren enda, lit i bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda nehken keleng ate si la ersibar man kegeluhen enda. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngidah ras ngenanami perbahanen Dibata si Mbelin. Dame si reh i Surga nari enggo ringan i tengah-tengahndu, guna mpeteguhi persadanndu i bas keleng ate Dibata. Gloria. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sabap Ia me pagi si nebusi bangsaNa i bas dosa-dosa nari. Matius 1 ayat 21. Meriah ukurta i bas keleng ate si isehken Dibata man banta, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 494, siendeken bagin si pemena ras si peteluken. genduari jenari siang kai maka kap wari si peenamken. Kejadin 2 ayat 1 seh 3. Bage me enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit. I bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinNa. Ipasu-pasuNa wari si pepituken. Iserapkenna jadi sada wari si badia, erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenNa janah ngadi Ia. Kejadin 3 ayat 23 seh 24. E maka ipelawes Tuhan Dibata ia i bas peken Eden nari gelah iperjemaina taneh. I ja nari ia dube ijadiken. Arah timur peken ndai itamaken Tuhan Dibata malekat kerubim, jemak pedang rara si mawat-awat, njagai batang kayu kegeluhen ndai gelah ise pe la banci ndeher i je. Kejadin 14 ayat 19 seh 20. Ipasu-pasuna Abraham janah nina, "Dibata si Meganjangna, si enggo njadiken langit ras doni masu-masu Abraham. Terpujilah Dibata si Meganjangna, si enggo mereken kemenangen man bandu nalukken musuh-musuhndu." E maka ibereken Abraham sepersepuluh i bas kerina barang-barang rampasen si idatsa ndai man Melkisedek. Ulangen 28 ayat 8. Tuhan akan melimpahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan. Heber 6 ayat 7. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah si nuan-nuan, si erguna man kalak si nuanisa. Bagenda me Dibata nepa doni dingen njadikenca jadi rumah man kerina tinepaNa. Janah jabu-jabu kalak si erkiniteken ipasu-pasuNa gelah jadi pasu-pasu. Sikataken bujur man Dibata arah puji-pujinta, kita pendenden GBKP nomor 223, si ndeken bagin si pemena, Meriah Ukur Kami, O Tuhan. Kegeluhen jabu. Aku kami, Tuhan, megati kami nggeluh bagi si niarapkenNdu. Sidahi Tuhan, ietehNa kerina kai si jadi. Siendesken geluhta baNa arah Kitab Ende-endenta nomor 323, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. si terbuni i adepen Dibata. Ietehna kerina kecibal geluhta, e maka mekuah atena, ialemina kita. Jesaya 1 ayat 18 seh 19. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperini kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kayu si mehuli ulih tanehndu enda." Jesaya 44 ayat 22, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kuisapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempa Aku, sebab Aku kap penebusndu." Perbahanen Rasul 3 ayat 19 seh 20. Gelah ibereken Tuhan man bandu paksa kemalemen ate dingen isuruhNa Jesus. E maka si engkelengi si padanken Dibata si enggo itetapkenNa man gunandu. Roma 4 ayat 7 seh 8. Malem me ate kalak si enggo ialemi Dibata salahna, si enggo itanamken Dibata dosa-dosana. Malem me ate kalak si la iperkiraken Dibata dosa-dosana. Kolose 1 ayat 13 seh 14. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. IbabaNa kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Erdandanken AnakNa maka kita enggo itebusi. Dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. 1 Petrus 1 ayat 18 seh 20. Ietehndu kap alu kai kam itebusi i bas kegeluhenndu si la erguna, si ilakokenndu i bas nini-ninindu nai nari. Kam itebusi labo alu barang si banci masap, umpamana emas tah pirak. Kam itebusi alu darah Kristus si meherga, bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen la erpandangen si gelem. Ia enggo ipilih Dibata ope denga doni enda ijadiken, janah enggo ipenangkes i bas wari-wari si arah pudi enda guna kiniulinndu. 1 Johanes 2 ayat 12 seh 14. O anakku, kusuratken enda man bandu, sebab dosandu enggo ialemi Dibata erkiteken Kristus. Kam orang tua, kusuratken enda man bandu, sebab tandaindu Ia si enggo lit ope denga kai pe lit. Man bandu kam si nguda denga, kusuratken enda sebab enggo itadingkenndu si jahat. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sebab itandaindu Ia si enggo lit ope denga temba doni enda. Kusuratken enda man bandu, kam si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo itadingkenndu si jahat. Bagenda me keleng ate Dibata kita, itebusNa dingen ialemiNa salah dosanta. Sikataken bujur, alu ngendeken ende-endenta nomor 110, siendeken bagin si pemena ras si peteluken. Si pemena vokal grup anak KAKR, e maka ersikap-sikap kam vokal grup Moria Melati. Hari ini harinya Tuhan, harinya Tuhan. Mari kita, mari kita bersukaria, bersukaria. Hari ini harinya Tuhan, hari ini ayat 1 asa 7. Paksa si e Agustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rakyat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena. Sanga si e, Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sebab Jusup kesuruhen Daud kap. Jusup nurutken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan janah ipepedemna i bas pelangkah, sebab lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Kenca kita megiken berita ketubuhen Jesus, sisagani me lilin Natalta. Doni si gelap, ituduhkenna dalan kempak kesenangen, sialoken terang e alu nagani lilin Natal enda. Perpulungen ras kita tedis, janah sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 135, si ndai bagin si pemena seh ku bas si bagin si peteluken. Kata Dibata i bas Natalta wari enda, bagi si enggo iaturken panitia, ntah pe si ngelitken liturgi Natal enda lit empat bagin ayat Alkitab, tapi paksa enda ipilih kami arah Epesus 3 ayat 14 seh ku 21, sebab enda ka me si iangkat jadi ayat pembanding kerna tema Natalta tahun enda. E maka mari dage sipepayo pustakanta erpalasken Epesus 3 ayat 14 seh 21. Pustaka kami halaman 345 Padan si Mbaru. Bagenda nina katana, ogeken kami man banta kerina. Keleng ate Kristus. Erkiteken si e maka aku erjimpuh i lebe-lebe Bapa. I bas Ia nari me kerina kinibapan i doni enda ras i Surga ndatken pengesahen. Kupindoken man Dibata, gelah i bas kinibayakenNa si la ersibar nari, iberekenNa man bandu kuasa arah kesahNa, guna mpegegehi pusuh peratenndu. Janah gelah Kristus ringan i bas pusuhndu, erkiteken kam tek man baNa. Ertoto aku, gelah kam rurat dingen erpalas i bas keleng ate. Gelah radu kerina anak-anak Dibata ngasup kam ngangka kuga belangna, kuga gedangna, kuga ganjangna, ras kuga bagesna keleng ate Kristus e. Tuhu, mbera-mbera itehndu keleng ateNa e, aminna gia keleng ateNa ngelebihi kerina pemeteh, seh maka kam idemi alu biak si serta. Pujin man Dibata si ngasup erbahan kai pe ndauh belinen asangken ngasup kita mindosa ntah pe ngukurisa alu kuasaNa si sangana erdahin i bas kita. Kemulian man baNa i bas perpulungen ras i bas Kristus Jesus, rasa lalap seh rasa lalap. Amin. Seh jenda Kata Dibata si jadi bahan renungen Natalta. Mejuah-juah man bandu kerina nande kekelengen kami, bapa kekelengen kami, turang senina kami. Syalom. Selamat Wari Natal. Adi nin kami sekali selamat Wari Natal, aloindu lanai selamat Wari Natal. Tapi kai nindu, ruratlah i bas keleng ate. Adi nin kami ka sekali ruratlah i bas keleng ate, selamat Wari Natal nindu. Gelah melekat tema Natalta tahun enda. Selamat Wari Natal! Ruratlah i bas keleng ate. Temanta wari enda bagi si enggo iaturken i bas klasista nari, rurat dingen erpalas i bas keleng ate. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope lanai iterusken kami renungen Natal enda, gelah ula jadi pertanyaan besar ulih kami kam kari, ingan Natal enda nari, la tentu kami kari, lang enggo kam ersangam me bage. La kin pe ersangam lanai kutandai, ope ka ersangam, reh lanai tandena, gelah tandaindu aku, gelah rurat ka i bas pusuhndu gelarku e, kutandaken man bandu kerina nande bapa. Gelarku Pandita Edward Bastian Sembiring, Sembiring Kembaren, bebere Ginting Suka, kempu Karo Sitepu. Asa si e kuinget kena, tapi adi lebih asa si e enggo kam ndalamen buku catatan. Solerna binuangna nina kari kan bage. Enggo erjabu ras Nora gelarna Eva Junita, beru Tarigan Gersang, bebere Karo Ketaren, Sibolangit nari, Kempu Tarigan, Tarigan Sibolangit. Janah puji Tuhan, enggo ipeliniken Tuhan dua anak ku tengah-tengah jabu kami, sintua gelarna Edgar Devin Ran Rehaganta, umurna 7 tahun, serangingen sari bagi ka, bagi ka ndekah kel sari man timan, gedang tentang kade-kade gelarna. Langa pe siapa yang arah lebih gelarna, itu kamu ngomongna. Edgar Devin Ran Rehaganta, langa ban mergana, mau bage. Kelas 2 SD, si nguda gelarna Epi Gundampa, padahal la ndauh jarak ras abangna. Elda Abigail Kuhita. Engkai maka ban Kuhita, dungna kuh ia, lit turangna, sebab nina dokter marenda, "Kam labo lit banci kari lit anakndu diberu," nina. Bage nina dokter. E maka ia, adi lanai bage keleng si sada e kami. La ka teh turinna masu-masu Dibata. E maka abangna umur 1 tahun setengah denga, enggo ka natang tuah Nora. Abangna lahir 2014, agina turangna reh 2016. Nimaisa ndekah kel sange acara manusia, apa nge? Ndekah kel nimaisa secara manusia. Kami erjabu tanggal 5 Desember ndai denga, enggo 18 tahun. 5 Desember 2003, ibereken Tuhan 2014, maka mbelin anak sintua, 10 tahun. Tapi kenca enggo mbelin, enggo rapat. La ka berlaku si kataken dokter ndai. E maka bagen gelarna. Jadi kami genduari ipercayaken pekramen guna melayani peken anggur Tuhan i GBKP 3 Pana. Enda me tahun si peempatken kami i 3 Pana. Sebelum i 3 Pana kami ngelai i GBKP Jalan Katepul. Sope langa ku Katepul, 10 tahun ka marenda i daerah Berneh-Berneh. Ntah lit kutandu kari Berneh-Berneh. Cuba inget-ingetndu, kami marenda pertama kali 2003, 2009 penempatan i GBKP Lau Pakam gelarna. Perbalengen Karo, Sumatera Utara dan Nanggroe Aceh Darussalam, Aceh Tenggara. 2009, 2013 pindah kami ku Lau Baleng. 2013 pindah ka ku Katepul, bage me genduari kami ngelai i GBKP 3 Panah. Kai kin kari tutur kami man bandu, bapa, nande, turang senina, mama, mami, bibi bengkila, kam lah kari ngatakenca man kami. Nah, gelah banci reh deherna, reh akrabna kita i bas kekelengen Dibata. Enda me kap kami si banci iperkenalken kami, adi kami asal kenca melus kerah, kenca kerah ua ambekken me. Engkai? Lanai je batang belinna si ersada ras uratna. Lanai ersada ia ras taneh. Bicara lit pe kecanggihen dunia genduari enda banna ka sponsna, tamana ka launa, ternyata itu tidak menjamin bunga ini bisa segar. Dahndu lau nge panganna bunga-bunga enda. Tapi spons itu tidak mengandung vitamin. Uga dage maka ia banci mengandung vitamin? Taneh inganna. I je merurat bunga e. Bicara enda tahan 3 wari. Adi tama ndai ku taneh la ia igetap, ipotong, bunga ini pasti akan lebih banyak waktunya hidup, bertumbuh dan berkembang. Mungkin banci ka ertunas, lit denga ka anakna erbunga denga ka, mulih-ulih banci erbunga. Mulih-mulih ia banci ertunas, lebih panjang waktunya. E maka iakap kami, bas pikiren kami, sangatlah indah sekali tahun ini tema Natal si isikapken klasista enda. Rurat dingen erpalas i bas keleng ate. Bunga rurat ia i bas taneh. Kita ja dage rurat, Nina temanta i bas keleng ate. Keleng ate si apai enda? Sebab nina pelajaran guru agama, keleng ate e pe lit ada empat na kam, bage. Kasih, agape, storge, filia, dan eros na ka. Eros adalah kasih manusia dengan manusia, si telu ndai, eros, filia, dan storge. Hubungan manusia ras manusia nge enda ngenca nina. Tapi la terjeng bage ate Tuhan Dibata kekelengenta enda. Tapi keleng ateta bali min ras keleng ate Jesus Kristus, keleng ate yang bernama agape, yang tidak mengharapkan balas. Adi keleng manusia uga, tenahkenndu aku kerja-kerja, perban pernah kutenahken kam i bas kerjangku. Berarti masih ada pengharapan si balin. Kuyahken kam man, perban pernah aku itraktirndu man. Kasih yang masih mengharapkan balas jasa. Tapi wari enda, keleng ate si tawarken tema Natalta adalah keleng ate yang agape, yang berasal dari Yesus Kristus. Dan itu diakui oleh Paulus. Em si jadi temanta ndai, me bage si jadi ogenta ndai. Mengaku Yesus itu menurut orang lain, tapi kita mengaku Yesus itu menurut kita. Ise dage Yesus e i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Sentabi, ntah lit kam je kekelengen kami. Menurut kekelengenta si enggo terpapar COVID-19, penyintas, selamat ia dari maut, pasti katakan Yesus itu adalah tabib yang luar biasa. Adi lit ka sangana kita i bas persoalan si mbelin, i bas tengah-tengah jabu, selesai persoalan itu mungkin kita bisa katakan Yesus adalah penolongku yang paling setia. Adi teman-teman tawa nterem nge enda ninta rusur kuan-kuan mekin, teman tangis e sada pe lanai je. Ternyata siapakah kawan? Yesus. Si penyintas ndai ke me bage nari ngenca. 14 wari. Isolasi mandiri, enggo ka pe 14 wari, tambahi denga ka 7 wari nari gelah enggo tuhu-tuhu sehat kal ningen. Ise dage kak luje teman. Maka kuturiken pe enda nande bapa turang senina. Bas runggunta pe, ula keri kam akapndu ngenca bas sektor enda ya. Bas runggunta lit 30 lebih si terpapar COVID mulai 2020 sampai 2021 bulan Agustus si lepas. Lanai lit si pang mperkuankenca ndeher-ndeher. Enggo bage. Sebab ia pe isolasi. Enggo pe sehat, akap ntah uga kal si sakit ndai. Bage. Akap ntah enggo jadi uga kal. Bage. Mungkin bage kam lit penggejapenta langa kita ngangka, me bage. Ise dage-dage kak luje temanta si tuhu-tuhu, adi la kin Jesus Kristus, Anak Dibata ndai, me bage. E maka bujur ninta man Tuhan Dibata. Dikala orang lain tidak ada menjadi tempat curhatta, Yesus tetap setia menunggu curhatta. Di saat itu kita jumpa ras Yesus, me bage. Tapi dari berita, dari kisah yang kita dengar dan bagaimana itu kita rasakan saat sekarang ini, maka percayalah kita kepada Yesus. Mungkin lanai siban ia sebagai pemain nomor 2, pemain cadangan, ntah uga-uga kari je bage mate lang. Tapi mari kita jadikan Yesus menjadi pemain nomor 1, pemain inti. Bagi nina ndai Paulus, uga nina, "Erjimpuh aku." Engkai kak ndu maka kalak nggit erjimpuh? Itu kan menunjukkan sebuah kerendahan kap e mekin, erjimpuh. Erjimpuh ia, menam-menam kena me perdempaken e ras taneh ntah pe lantai. Engkai maka kak ndu ia pang erjimpuh? Lang kam erjimpuh kam lebe-lebe ku e, pasti la kam nggit. Ise ka kin kam nindu me bage. Tapi Paulus berani erjimpuh. Engkai? Sebab i bas ia nari me kerina kinibapan i doni enda ras surga ndatken pengesahen. Ndatken pengesahen. Berarti bagaimana cara kita mengenal Yesus membuat kita semakin mau melakukan apa yang Yesus perintahkan. Mungkin tidak diperintahkan Yesus pe, kita pasti mau mengikut Dia. Sebab kai? Mbelin kal pengaruhna man banta. E maka Natal pe tetap denga sirayaken ngasa genduari me bage. Aku enggo 43 tahun enda bulan April si reh enda, berarti enggo 43 tahun ernatal. Kam orang tua kami mungkin lit umurndu enggo 50 tahun, 60 tahun, berarti enggo 60 tahun kam ernatal. Sungkun ka bapanta, mungkin ia pe enggo kam ndekah ernatal. Engkai akapndu maka lit lalap berita Natal enda? Mengapa orang mampu mempertahankan Natal? Apa sih Natal? Erkite-kiteken si dat nanamna, si dat rasana. Rurat kita i je, me bage. Rurat kita i je, bertumbuh kita i je. I je sidatken nakanta. E maka Pustaka Si Badia, pemasmur pe ngatakenca i bas Masmur 1, bagi sada batang kayu turah i tepi lau anak. I tepi lau anak ngenca perturahna pe. Tapi dia tidak pernah kekeringan di musim kemarau. Tapi tetap dia berdaun hijau, berbuah lebat. Sebab kai? Turah ia i tepi lau anak. Lau anak ndai me jadi nakanna. Kita kai dage jadi nakanta? Mungkin sekali dung Natal e man kam me kita mungkin. Dung man, pagi terang kenca wari kam melihe. Berarti nakan doni tidak jaminan bagi kita itu sehat terus-menerus. Oh, bage. La erbanca kita pagi lanai man. Tapi merasakan lapar selalu. Kai dage nakanta si tuhu-tuhu? Roti? Susu? Lang. Bagaimana kita dekat dengan firman Tuhan? Jadi, adi banci kataken kami, Natal adalah sejarah yang mengguncang seluruh dunia. Me seluruh dunia kin ngerayaken enda, labo Indonesia ngenca pe, enggo pe Covid, Natal ndai lah kita nina rusur, sektor kami pe bage. Ia enda ka kin enggo ka lanai bo lit PPKM 4 ndai, lanai bo lit PPKM 3 ndai, Natal lah kita nina, enggo e maka ernatal kerina tahun enda. Sanga Covid marenda pe 2020 lit kang si ernatal. Jadi Covid jangan membatasi gerak kita, karena Natal adalah berita yang mengguncang dunia. La lit ise pe si ngasup membatasi kita Natal. Natal ndai me labo harus pulung bagenda kal kita maka Natal. Natal pribadi lepas pribadi juga Natal kok namanya. Mengapa kita bernatal? Karena ada satu sosok manusia yang luar biasa yang Tuhan kirimkan bagi kita. Mengubah semua tatanan kehidupan. Ada yang merasa tersingkir nantinya, ada yang merasa tersaingi, ada yang tidak mengenal Yesus itu pun datang membawa yang terbaik baginya. Uga nina anak KAKR, apa yang dibawa oleh orang Majus menjumpai Yesus? Apa, anak remaja? Apa yang dibawa Yesus, hadiah yang dibawa orang Majus menjumpai Yesus? Orang Majus bukan orang yang mengenal Yesus. Gelah sieteh ka kari uga bandingenna kita ras kalak Majus ndai. Tapi dia merasa, "Wow, ini bintangnya lain lah, lain sekali. Ada apa ini? Tanda-tanda apa ini? Mari kita ikut jejak bintang ini. Ada apa di bawahnya di sana?" Ternyata ada anak Dibata. Orang Majus tidak mengenal Yesus, tapi terkesan sekali bagi dirinya karena kedatangan Yesus. Dia membawa yang terbaik. Apa yang dibawanya, anak KAKR? Emas, mur, dan kemenyan. Iya. Emas lambang kekayaan. Lambang kekayaan itu yang dia bawa. Dia totalitas membawa yang terbaik untuk Yesus. Walaupun dia tidak pernah mengenal siapa itu Yesus, mengapa Yesus lahir, tapi dia berdasarkan hanya bintang saja. Labo pernah tandaina Dibata, labo pernah tandaina ise Dibata e, maka iberekenna Yesus ndai. Orang Majus juga membawa mur. Itu adalah minyak yang terbaik, yang mahal sekali harganya. Adi nen catatan-catatan bas Pustaka Si Badia pe ikataken je, bagi minyak narwastuah ndai nina, ergana e me sada tahun gaji i bas kalak ah erdahin. Adi gaji Indonesia terbuat nsakap gue. Adi aron 100.000 lah ban, berarti sada tahun 365 wari kali 100.000. Bage me ergana. Apa yang mau dimakan? E me ergana si man baban kalak Majus ndai menghadap Yesus. Kemenyan, wangi-wangian yang semerbak, yang mengharumi satu ruangan hanya sedikit saja pun. E me ergana si man babanna, tapi tidak mengenal Yesus dari awal, tidak mengenal Bapa yang luar biasa itu dari awal. Kita enda enggo kuakap puluhen tahun pe jadi kalak Kristen, enggo bage. Apa yang sudah kita bawa? Pasti adalah, me bage. Pasti ada. E maka rurat kita je, me bage. Mungkin kita uratta itanemken marenda i kuta kemulihenta. Tapi perban jolor, jolor, jolor ia bagi urat jambe, me bage. Banci sirang, ndauh kal jarakna. Inganna itanemken ndai, bertunas, merambat, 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 mungkin tah jadi bangun seh. Bage maka kita terus mempertahankan iman percayanta enda. Adi sinen pe subtemana nina, Natal mpengasup isi jabu, tetap nehken kekelengen si erpalasken keleng ate Kristus si enggo isehkenNa man banta. Natal adalah proses selanjutnya dari nubuatan para nabi-nabi. Karena kelahiran Yesus Kristus, setelah lahir adalah proses selanjutnya, ada lagi proses selanjutnya guna mereken keselamaten man banta manusia. Uga dage kita meresponsa enda, Mamre. Uga dage kita ngayukenca enda bas kegeluhenta. Mengget nge kita tetap rurat, me bage. Rurat, bertumbuh dan terus bertumbuh. Adi nina ka dunia pertanian, gedangna urat e banci diukur dari lebarnya daunnya, naka. Sepanjang apa, selebar apa daun tanaman itu, seperti itu jugalah panjangnya urat itu. Bage pentingna kita harus rurat i bas Kristus. Gelah tetap makan kita, gelah tetap kita mendapatkan imun, mendapatkan vitamin, mendapatkan makanan yang terbaik. Makanan yang terbaik, jangan pernah lari sedikit pun. Jangan pernah lari dari kenyataan, tapi ikut. Adi lit ka pernah, mungkin enda enggo jadi rusur jadi ilustrasi, jangan pernah menentang kedatangan angin untuk tanaman nina me bage. Mela mungkin iambat adi reh batang, adi angin reh batang kayu, ula tendengndu batang kayu sada ya. Tapi apa yang diperbaiki? Jangan hambat anginnya datang, tapi pekenalah uratna. Pekenalah tanamannya. Sejauh mana mencengkeram tanah itu sedalam mungkin, mencari makanan biar dia kokoh. Jadi sekuat apapun angin badai, sebanyak apapun virus yang datang, sekali lagi man banta, lanai jadi sada kebiarenta. Sebab kai? Makanan kita sudah jelas. Lanai terjeng makanan-makanan doni, nakan roti, burger, spaghetti, pagi-pagi, la terjeng bage ngenca, itu makanan sementara. Tapi mari kita mencari makanan-makanan yang sesungguhnya, gelah banci rurat, rurat, bertumbuh, berkembang. Janah uga tole ndai pengakun Paulus tentang Yesus yang luar biasa itu. Gia gua kin ninta Mamre lebe, ula keri Paulus mencakapna luar biasa Yesus enda. Gua nindu Mamre, luar biasa Yesus enda tah lang? Luar biasa. Moria, gua nindu? Luar biasa? Memang luar biasa kin. Dia sanggup melakukan apa pun. Sentabi, apai kam orang tua kami si enggo jadi penyintas COVID ndai? Lit kam hadir jenda? Iya, Nora ri, Nora. Dan pertua. Gua akapndu pertua ras Nora, hebat ntah lang dage Yesus enda ndai, adi gegeh-gegehta saja agahken. Ntah sen si buni-bunikenndu ndai nca agah-agahken guna nambari kam. Banci nge akapndu selamat e? Lang. Nterem kal kalak bayak medana. Dokter, pemilik rumah sakit, pemilik apotik, mate kam. Berarti bukan itu ya, berarti kesempatan kita bersama Yesus itu yang perlu kita ingat. Bersama dengan Yesus itu yang perlu kita ingat. Piga-piga bulan si lewat kam jadi penyintas, genduari sudah menjadi MC, me bage. Pakaikan. Menjadi pertua kesaksian. Kami Natal pertama i Tiga Panah. Natal kepada keluarga besar penyintas COVID-19. Tidak pernah ada Natal sebelumnya. La lit Natal kami, ban kami Natal kai pe sebelum Natal penyintas. Ngatakenca kai? Hebat lo kalian, luar biasa lo kalian. Tidak ada yang lebih parah kejadiannya. Karena apa? Langsung tertangani, langsung dikomunikasikan. Jangan pernah malu menjadi penyintas. Jangan pernah malu memeriksakan kesehatan, ninta. Maka ibahan Natal. Berarti Yesus itu yang luar biasa, kan? Yesus itu yang luar biasa. Iberena denga kesempatan man banta. E maka Paulus pe bage nina i bas Efesus 3 ayat 14 enda ndai. Ertoto aku gelah kam rurat erpalas i bas keleng ate. Em pertoton Paulus man perpulungen Efesus. Padahal ia situasina ja e penjara lo. Kita, jangankan di penjara, bebas-bebas pe ntah lo kita sempat ertoto, mungkin, mungkin. Ai kuta kami ah. Bebas-bebas ia lo pernah ertoto, idah kami pe bage. Ape kakakndu sanga penjara. Paulus di dalam segala kehidupan, lanai persoalan bas ia ja pe tading, yang penting berdoa. Kekuatan Paulus adalah doa. Mari kita pun begitulah di dalam kehidupan kita ini. Kekuatan kita harus berdoa kepada siapa? Kepada Yesus, Anak Dibata. Gelah raduken kerina anak-anak Dibata ngasup kam ngangkai. Ada empat tempat tadi ya, yang Paulus ceritakan bagaimana kekuatan Yesus itu. Empat tempat. Dia adalah penguasa kuga belangna. Kuga belangna. Kuga gedangna. Tidak pernah terputus. Kuga ganjangna. Sinabung sudah mengalami penurunan tingkat ketinggian. Hancur erkite-kiteken meletus. Ras kuga bagesna. Mbages ninta Danau Toba, me bage, sebab masuk dalam catatan, termasuk danau terdalam. Lebih dalam dari itu kasih Tuhan kita itu. Jadi begitu luasnya, begitu panjangnya, begitu tingginya, begitu dalamnya lah kasih Yesus. Itu maka Dia dapat mampu menyelami kita, menyelami kehidupenta enda. Adi aku suruhndu, sentabi, aku la ka tipe-tipe orang yang terlalu serius, mengingat-ingat kai, piga motorndu, cerita-cerita bage, piga ka belang jumandu, la aku tipe la si bage. Tapi Yesus jauh lebih dari apa yang kita miliki. E maka nina ndai temanta pe, ruratlah ras erpalas. Erpalas, pondasi. Ada pondasi ya. GBKP Tiga Panas sedang membangun. Sanga proses pembangunan dari awal aku mengikutinya, uga kin nge enda ateku. Kepeken adi bangunan bertingkat-tingkat enda, pondasinya tedis kita gedap. Tedis aku enda 1 meter 65, gedap. Lebih dalam lagi pondasinya untuk membangun. Engkai akapndu maka mbages kal pondasina ndai? Itu yang menentukan ketahanan bangunan itu mau berapa tingkat kita bangun. Berarti mesti kang bagi urat ndai me bage, semakin dalam dia mencengkeram tanah, semakin menjulang tinggilah pohonnya. Berarti semakin dalam kita mengenal Tuhan, semakin tinggi jugalah harapan Tuhan tentang diri kita di dalam pelayanannya. E maka bujur man bandu panitia, strip, pengurus PJJ. Oh, oke. Bage nina ndai kuidah bibi. La lit panitia-panitia langsung oleh pengurus PJJ, e maka ban kami panitia, strip, pengurus PJJ. Oh, oke. Iya. Semakin semangat dalam melayani Tuhan. Nora naras pe semangat terus. Kita pe si enggo jadi penyintas, aku pe menam-menam sange jadi penyintas. Perban la nge, perban la kal PCR sange. Maka la sempat jadi penyintas gelarna. Tapi sudah aku rasakan, langsung aku memblokir diri, memperbaiki diri, memperbaiki imun tubuh, sehatlah. Jadi harapan Tuhan sangat tinggi man banta nande bapa turang senina, e maka bagenda iarapken temana man banta, ibereken man banta. Adi la ndai bagenda temana mungkin ntah ninta ya, ntah gelgel-gelgel denga kak kari je ateta me bage. Tapi berarti kita pasti melihat ke depan. Bagaimana nantinya COVID ini? Bicara uga gia jadi, tetaplah kam rurat i bas keleng ate Kristus. Me bage nge nina maksudna. Tetap rurat i bas keleng ate Kristus, tidak berubah kapan saja. Tidak berganti suasana. Walaupun sebagaimanapun nanti jadinya kehidupan kita ini, tetap beralaskan kepada Kristus. Janah pikiren kami, engkai maka tema enda iangkatken? Enda menyongsong tahun GBKP. Tahun GBKP tahun 2022, temanya adalah kreatif merawat lingkungan hidup. Uga kita merawat lingkungenta, merawat sekitarta, saling membutuhkan kita enda dengan lingkungenta, me bage. Bagaimana kita menjaga kondisi ini agar terus terjadi hubungan yang baik? E maka mari, nande bapa turang senina, sisehkenlah si mehulina man Dibata, siberekenlah dirinta. Terus menerus, idah kami pe nterem kal sendah orang tua kami Saitun me bage. Lang nina bibi pe ndai pertua, langa bo kam PJJ si tatapen ayo me bage. Tapi wari enda luar biasa. Dengan prokes kita bisa bertumbuh, berkembang, bersitatapen ayo, mburo ate tedeh. Saitun pe enggo ka nggit reh Natal. Bage dahndu semangat kita. Kam pe nande bapa, nini bulang, nini tudung, tetap semangat, ruratlah i bas keleng ate Kristus. Anak-anak KKR pun bertumbuhlah di dalam Kristus. Kalau kita tidak bertumbuh di dalam Kristus, tidak ada yang dapat menjamin jadi apa kita nanti semuanya ini. Tapi kalau tetap di dalam Kristus, biarlah Kristus yang menyatakan kita ini mau jadi apa. Lanai kita ni si nungkunsa, "Aku mau ini jadi apa ya?" Tapi Kristus akan membentuk kita mau jadi apa Dia mau. Bereken dirinta untuk dibentuk oleh Kristus. Anak Permata pe bage, jadiken generasi muda jadi pasu-pasu. Generasi muda jadi berkat. Jadi berkat dingen e dahndu bertumbuh kap e, mungkin berkembang kap e. Maka mari, nande bapa, Natal enggo silakoken, sipegara lilin, tandana gara ateta terus api kinitekenta, me bage. Memberikan hangatnya bagi orang lain, memberikan terangta bagi orang lain, nggit ia keri, ngasamken kesahna, ngasamken dirina, seri Yesus ndai ngasamken kesahna. PJJ 16 enda lit nge kam ngasamken kesah ngiah-ngiah, nande, bapa pengurus PJJ, pengurus kategorial, me labo kal bage ari. Tapi Yesus ngasamken kesah. Jadi jangan pernah mengeluhlah kita. Karena kita belum pernah mengasamken kesahta. Langa bo lit ancaman-ancaman berarti kal kuakap bagelah. I bas kita ngelai Tuhan enda, i bas sektorta, adi langa bo lit, terusken sajalah, la perlu pengadi. Terusken saja, la perlu mundur sedikit pun. Sebab kita sudah bertumbuh di tempat yang subur, di tempat yang benar. Bukan secara kebetulan kita ini menjadi pengikut Kristus, bukan. Bukan secara kebetulan kam ditempatkan di PJJ sektor 16, bukan. Itu semua pasti sudah Tuhan rancangkan. Menjadi bagian GBKP Runggun Ketaren yang akan semakin bertumbuh, berkembang. Gereja si peduaken ndai enggo mulai beraktivitas. Perpulungen? Langa. Tapi kita sudah membangun, berarti em tandana rurat, me bage. Adi la min ndai rurat, ya, kai kagin maka mbangun, latih nari nge. Kai kagin maka pegedang-gedang kal, pegedang-gedang kal, pe kari bage ka ngenca. Berarti la rurat kita enda bage. Tapi kai, mari bangun. Mari bentuk, mari dirikan. Karena apa? Karena sudah jelas tumbuhnya di mana. Adi benih yang jatuh ndai, lanai bas batu, lanai bas semak duri, apa bage? La bas dalen, tapi bas tanah yang subur. Em si enggo irancangken Tuhan man banta. Adi enggo bage sura-sura Tuhan, mari sihidupi. Jadilah kita pembawa-pembawa berita Natal, bahwa peristiwa Natal ngajuk kita peduli nandangi temanta manusia. Mungkin ada runggun yang sudah minus pun kas diakonianya gara-gara Covid, apa bage? Tapi pernah kita melayani. Walaupun minus, kita pernah menjadi orang yang dapat dirasakan oleh orang lain. Hari Jumat si lewat, enda enggo hari Minggu, 2 hari si lewat, terjadi kebakaran besar i gang rumahta Tiga Panah, Gang Harapan. Dua rumah nari kal maka la seh rumahta. Dua rumah ndai enggo ikosongken, kune uga-uga kari barang nelah gia selamat ate si nterem. Ternyata luar biasa. Awalnya angin begitu kencang untuk merambat semua rumah-rumah, tiba-tiba angin beralih kembali kepada awalnya kedatangan api. Jah ndai enggo keri, bicara reh gia ku jah angin e me lanai bo persoalan. Luar biasa kal Tuhan e. Jadi kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan untuk menolong kita, yang pasti punya pengharapan. Dan kita sudah menunjukkan apa yang bisa kita kerjakan oleh GBKP, kam pe ikut je. Komisi Penanggulangan Bencana GBKP langsung turun tangan memberikan sembako untuk mereka, sebab la lit sada baju pe la ndarat i bas rumahna masing-masing. Lit 12 rumah. Ih, bujur kal Tuhan, la seh rumahku. Lagi aku ngalo sembako enda ndai gelah teman-temanku, kade-kadeku enda ndai lah gia ngalo ateku, mis aturken 12 jabu ngalo bingkisen Natal la man kalak Kristen. Meng Natal situhuna dirasakan oleh orang lain. Jadi bagaimana orang lain melihat kita? Rasaken kalak nge Natal arah kita. Andai lit kalak Aceh. Kalak Aceh enda me mayoritas kai nge, muntah dulu. Kalak Jawa. Lit nge je mergana, Pinem, Sihombing, Silitonga, tapi la gereja GBKP, la dage ngalo. La kel lit sada pe ah ndai warga GBKP. Kerina sama i mata Tuhan si bereken, meng Natal. Jadi Natal yang sesungguhnya adalah yang dapat dirasakan oleh orang lain. Engkai maka ngasup kandu kita GBKP? Sebab kekelengen palasna ninta ndai oge. Keleng ate, kasih. Ya, maka GBKP ikut mengambil bagian i bas korban kebakaren ndai. Em Natal yang sesungguhnya. Genduari enda pe lit sangana idampingi kami. Anak sekolah pagi ia ujian, keri kel kerina. Sampai jasnya dia sekolah di perhotelan, jasnya yang baru diambilnya dari tukang jahit belum pernah dia pakai juga ikut terbakar. Itu yang sedang kita perjuangkan saat sekarang ini. Kai dage mergana ndai, kai dage agamana ndai, ise kin kade-kadena tiga panah ndai, lo lit tandang-tandang me kerina ku jo. Nina Tuhan Yesus pe, ise si musilna, me bage nina, ise si kalak pertandang e nge si man kelengenndu nina, em kap enggo ngkelengi aku. Matius 25 ayat 40, kami pe la kal hapal-hapal kal ayat-ayat enda, adi la kin oge. Tapi Yesus itu yang dia katakan, "Uga kam carana ngkelengi aku, kelengi dage temanndu si musilna i babo doni enda." Em Natal, dan Natal sudah kita lakukan. Kam pe mari bage, ernatal dage kam terus. La wari enda ngenca dung Natal sektor enda, banlah Natal keluarga masing-masing. Keluarga Sembiring, Tarigan, Perangin-angin, Karo-karo, Ginting, bernatallah kita kerina untuk orang-orang yang mungkin tidak kenal sekalipun. Sebab kita enggo rurat. Lanai bo perlu kita ngalo-ngalo bingkisen kal e dari kalak si debanlah perlu ngaloken bingkisen i bas kita nari. Em Natal. Jadi Natal adalah membuat orang lain tersenyum saat dia belum bisa tersenyum. Saat orang lain sedang bersedih, kita datang, ada sesuatu yang dia rasakan dari kita. Em Natal. Yesus adalah sumber Natalta. E maka ngasup kita ernatal man kalak si deban. Terpuji termulia gelar Tuhan i bas berita Natal i bas wari enda.